Alistair. Bore da. Ie, bore da. Croeso i'n llynau. Diolch yn fawr. Ie, diolch yn fawr am y ffordd efo fi heddiw. Diolch am y gyhoeddiad. Ie, yn Capital. Yn y swyddfa, ie. HQ. HQ, ie. Yn Wexham. Ie. Alistair. Rydyn ti'n cedor. Cyffasodw. Cyffrwynw. Ynddo. Capital. Ac yn ganw. O, dwi'n trio. Ie. Ti'n hogan bend y ddigon wrth y fo. Cerdded lonydd hir y byd heb edrych yn ôl. Dwi'n disgwyl yn amhynedd garger ffôn. Tan yfed coffi oer yng nghaffi'r côl. Bod o'r oen dawr os wyt ti'n gwrando. Wyt ti'n dal i ganu, wyt ti'n clywed ein can. I'w awr atgofion yn nid y galon. Ciron gletach pan fod radio iawn. Rwyt ti wedi chrychau albymau. Ble wyt ti'n naw y daith grym gan y can tro nesa. Ie, dyna yr un dwytha. Pam oedd wedd gen ti gan ni yn Gymraeg yn hytrach na yn y Saesneg? Wel, mae rhaid i mi gyfadda. O'n i'n canu'n Saesneg i gychwyn, ac oedd y Cymraeg ddim yn dod yn naturiol, fel mor naturiol a dyle fo wedi dod i mi, ar y cychwyn. Ond o'n i'n gweithio hefo cynhyrchydd ar y pryd yn recordio caneuon Saesneg. Beth am wedi trio yn Gymraeg? Oedd o'n gwybod o'n i'n gwadgarol, caru Cymru, a siarad, fel i'n deud, y gynharach bach o Gymraeg. Ac nes i roi tro arni, a nes i just feindio bod y sîn gerddoriaeth Gymraeg gymaint mwy crysawgar na y Saesneg. Mae'n gallu bod yn eitha i ddefnyddio term Saesneg cutthroat yn Saesneg a busnes ydi o. Ond yn Gymraeg, mae yna anogaeth yna i artistiaid newydd. Mae yna cefnogaeth ac mae pobl yn hapus i weld artistiaid newydd yn trio pethau. A ges i ddim byd ond cefnogaeth ac anogaeth o'r cychwyn cyntaf, ac dwi heb sbio nôl. Dwi dal weithiau yn cyfansoddi'n Saesneg, ond Gymraeg yw'r halon. Ie. Elsa, dwi'n gwybod y ffordd ti'n dod o lanfau fechan. Rwyt ti'n siarad Cymraeg yn y teulu ac yn yr ysgol hefyd ers pan o ti'n plentyn? Wel, mae yna mwy o bobl yn siarad Cymraeg yn lle fechan na sa'ch chi'n meddwl. Yn anffodus, fel mae'r byd, dwi'n teimlo'n hen yn deud hyn, mae'r byd yn datblygu efo cyfryngau beth bynnag. Mae Saesneg yn amlwg yn cael ei glwad mwy, ond mae yna digon o Gymraeg yna. Fel teulu, ges i magu'n Saesneg, mae mam yn Gymraes, ond o dad yn dod o Loegr. Felly, o'n i'n siarad Saesneg adra. Ond wrth gwrs... Dim ond Saesneg? Dim ond Saesneg, oedd iaith yr eilwyd. Ond yn yr ysgol, wrth gwrs, oedd na Gymraeg ar gael, ac o'n i'n gwadgarol. Ti'n astudio mewn ysgol Cymraeg yn ei Saesneg? Oedd o'n ail iaith Gymraeg, felly Saesneg oedd y rhan helaeth o beth oedden ni'n dysgu, ond oedd na wrth gwrs gwersi Gymraeg, ac oedden nhw'n annog i chi ddefnyddio'r Gymraeg hefyd. Ond yn anffodus eto, wrth mynd yn hyn, mi eis i ysgol Saesneg, eto, efo bach o Gymraeg, fel sydd yn yr cwricwlwm, ond do'n i'n mynd defnyddio fo ar lefel cymdeithasol, tan o'n i'n llawer hun, yn anffodus. Helo, Alistair. Helo. Beth mae yn chwarae rhan yma? Wel, uchafbwynt fy ngyrfa os nid fy mywyd y fanna, sef Noson Canu Gymru 2023. A Dylan Morris yn berfformio neu joban mor arbennig o berfformio Patagonia. A'r band wrth gwrs ar y noson oedden nhw'n rhyfeddol. Oedd o'n brofiad bythgofiadwy a rhywbeth dwi mor falch mod i wedi cyflawni. O'n i yn wastad yn cyfansoddi baledi a caneuon araf a teimladwy mewn ffordd, ac o'n i jyst i meddwl, reit, mae rhaid i mi trio rhywbeth gwahanol ar gyfer Canu Gymru eleni. A dyna be nes i, ac
eisiau i Dylan canu fo oherwydd dwi wedi canu ar Lwyfan Canu Gymru 2 waith o blaen. Ac o'n i'n meddwl, swn i wrth y modd yn trio just cymryd cam yn ôl a gweld beth sa rhywun arall yn gallu neud efo un o'n ngheneuon ni. Ac nath o'n iawn, do. Mi ennill first ti can i Gymru efo Patagonia. Beth wnaeth i ti ennill o Wobro? Dwi'n meddwl yr ateb i hynny yw dyfal parhad, dyfal donc a dir y garreg, a just trio eto. Dwi bod yn trio ers gymaint o flynyddoedd ac yn well angrefft dros y blynyddoedd. Felly, fe'n deud y dywediad yw dyfal donc a dir y garreg. Ac o'r diwedd, ges i'r tlws, ond diolch yn fawr iawn i Dylan hefyd. Swn i di methu wneud o heb ddo fo. Betha, wyt ti'n siarad Cymraeg bob dydd? Yndw, wel, ar ôl brifysgol nes i gwrdd â hogan hyfryd o deulu Cymraeg. Ac ers hynny, dwi wedi dysgu Gymraeg llawer gwell, dwi wedi dysgu y pethau bach, mae wedi cymryd dipyn o amser i dysgu pethau fel yr treiglada ac yn y blaen, a'r gyrrawaith benywaidd. Ond erbyn hyn, Gymraeg yw iaith y teulu, iaith yr aelwyd, mae gennau 2 o blant, da ni'n siarad Gymraeg yn union efo nhw. Ac wrth gwrs, yn neud y rhaglen efo yma ar Capital bob bore yn y Gymraeg, cyfansoddi yn y Gymraeg, felly dwi'n byw trwy y Gymraeg rwan, a dwi'n mor falch ohoni. Am Eurovision. in anffodus iawn, ac yn o bryd, fedrydd Cymru i gystadlu yn Eurovision. Wyt ti'n meddwl yn y diffodd pa mor debygol y bydd Cymru yn medru cystadlu yn Eurovision? Wel, mae'n neis cael breuddwydion yn tydi. Ac sef o'n anhygoel gweld Cymru yn gystadlu yn Eurovision rhywbryd. Dwi ddim yn meddwl fydd o'n digwydd yn anffodus, oherwydd mae Eurovision yn sioe iconic, mae'n traddodiadol, a weithiau mae pobl yn gallu fod yn styfnig iawn pan mae'n dod i newid pethau fel y Eurovision sydd wedi bod yn mynd ers degawda ac yn anffodus, dyna di'r sefyllfa gawn ni dal i drio, a pwy awyr yn y dyfodol, ond dwi'n yn meddwl fydd o'n digwydd oherwydd dath Sara neu fersiwn anhygoel Lenny o Anfon Afangel, i drio gael bach o sylw tu ôl i'r ymgyrch, ac yn anffodus doth o ddim byd. Ond, ac os di hwnna ddim digon da i dal sylw Eurovision, fydd na ddim byd yn, oherwydd oedd hwnna'n rhywbeth mor arbennig. Ond, wrth gwrs, mae gennym ni'r Wyl Pangeltaeth, lle ges i'r anrhydedd ar ôl ennill Canu Gymru, cael mynd i Werddon hefo Cernyw, Ynys Manaw, yr Alban, i Werddon, i gystadlu yn hwnnw, ac oedd hwnna yn rhywbeth byth gofiadwy. Mae'r awyrgylch yn fanno yn rhywbeth na i fyth anghofio. Felly, wrth gwrs, di o ddim efo'r hype Eurovision, di o ddim mor adnabyddus ar Eurovision, ond mae dal yn rhywbeth gawn ni fod yn falch iawn ohoni yma yng Nghymru bod ni wedi mynd draw gymaint o weithiau ag ennill. Dyna fo, ond pwy awyr yn y dyfodol. Alistair, gai ofyn i ti chwarae? Chwarae rhywbeth? Can. Dyma bach o gan nes i gyfansoddi ar gyfer fi a Cantores, mae'n dweud ifanc newydd, diolch Angs, o'r enw Angharad Rhiannon. Mae hi eto yn neud mor dda ar hyn o bryd, mae di ennill albwm y flwyddyn gyda'r Selar, ac mae jyst yn anhygoel o dalentog. A ges i fraint o recordio deuawd efo hi. Di ddim yma heddiw yma, felly fe rhaid i mi wneud o ar ben fy hun, ond enw'r gan yw A Lawr Atgofion. Mi welais nhw'n diflannu 11. Nos di treulio nhw yn crwydro ffordd ddigyn. Can wyllai serch di fethwyd gan y gwynt. A mae fflam dy eisiau'n llosgi erbyn hyn. Ryd o'r o'n gawr os wyt ti'n gwrando, wyt ti'n dal i ganu, wyt ti'n clywed ein can. Rhyw alw atgofion yn neud i dy galon, gyda'n gletach pan fyrrad o'n ymlaen. Diflasu gweld y drychau mynd yn hen, gynysu am y machlud cyn dawn noson i ben. Mae'r byd yn oer
a dydd ma'n dal I dron. A berthaf I lyfori a mynd o. Bod o'r yn cael os wyt ti'n brando, wyt ti'n dal I ganu, ti'n credu'n cael. Rwy'n atgofio'n ymwneud I dy gael o, gyda'n gletach pan fod o'n lai. Gyda'n gletach pan fod o'n lai. Alessa, Madrid, Cymru, im cystadlu yn Eurovision. Dylai deimlas genedig affon cantorion Cymraeg yn Eurovision, ti'n meddwl? 100%, heb cwestiwn. Dwi'n gweld pam lai o gwbl yn just cantorion o'n caneuon Cymraeg. Wrth gwrs, does na ddim rhwystra, dwi'n meddwl, yn iaith yn enwedig efo Eurovision. Y peth ydy bod agwedydd gwahanol a ieithoedd gwahanol yn dod at ei gilydd, felly pam ddim? Dwi'n ffyddiog iawn gobeithio dawr ddydd yn y dyfodol gawn ni gan Gymraeg yn Eurovision yn cynrychioli Prydain fawr fel yma hi rwan, ond nas o'n gret cael gweld y iaith Gymraeg ar lwyfan Eurovision. Oherwydd eto mae pobl yn mwynhau gerddoriaeth hyd yn oed os dyn nhw'n dallt y iaith. Enghraifft un o'r bandiau mwyaf poblogaidd yn y byd ar hyn o bryd yw BTS, a maen nhw'n canu'n Korean, felly pwy a wyr, gael ni gobeithio cawn. Efallai mae problem gwleidyddol. Mae siŵr bod yna problem gwleidyddol, ddim eisiau fod yn controversial, ond mae yna sicr pethau waw am just gerddoriaeth yn mynd ymlaen efo yna, ond gobeithio mae pobl yn gallu datblygu, mae pobl yn gallu gwella dysgu, felly pwy a wyr yn y dyfodol fydd pethau fel yna yn cael ei adael yn y gorffennol a gawn ni symud ymlaen. Ac eto gobeithio gawn ni weld can Gymraeg yn cynrychioli Prydain fawr. Os nid Cymru, dyna di'r yr ail opsiwn, mae'n siŵr. Wyt ti'n meddwl gerddoriaeth y Cymraeg yn Eurovision yn holl bwysig I Gymraeg? Dwi ddim... Nac dwi, dwi'n meddwl bod o'n holl bwysig o gwbl, dwi'n meddwl bod angen. So o'n neis cael y cydnabyddiaeth a cael bod yna a cael dangos y iaith Gymraeg a'r talent sydd gennym ni yma yng Nghymru I fwy o bobl ledled y byd, ond da ni dal hefo sy'n gerddoriaeth Gymraeg iach iawn ac da ni'n neud yn iawn hebddyn nhw, ond eto, tasa'r cyfle yn dod I fyny, wel wrth gwrs, dyna di peth am bywyd yn gyffredinol, dwi'n meddwl, peidiwch a ddeud na. Os daw'r cyfle, gret, awn ni amdani, mae'n siŵr, ac nawn ni wneud yn dda, oherwydd gwlad y gan dan ni diwedd y dydd. Ie. Achos mae llawer o bobl yn y byd sydd ddim yn gwybod, mae Cymraeg yn cael ei siarad yn Nghymru. Yn union, fel mae'r rhaglen ddogfen Welcome to Wrexham gyda Ryan Reynolds a Rob McElhenney wedi tynnu gymaint o sylw, a lot o bobl yn America a ledled y byd. Dwi'n mynd dallt yn gyntaf o Cymru'n gwlad arbennu ei hun, ac hefyd bod gennym ni'r iaith, mae'r iaith dal yn byw, gymaint o bobl yn siarad o, ac dwi'n meddwl bod yn y 90au, oedd yna rhywbeth enw Cool Cymru, efo'r Stereophonics a Manics a Catatonia ac yn y blaen. A dwi'n meddwl bod yna'n dod nôl rwan, dwi'n meddwl bod siarad Cymraeg yn, dwi'n eisiau dweud ffasiynol, ond mae mwy o bobl ifanc rwan, dwi'n meddwl, eisiau siarad Cymraeg, a mae'n rhywbeth cool. Dio ddim yn pwnc yn yr ysgol bod rhaid I chdi dysgu. Mae'n rhywbeth sef mae pobl yn gwisgo fel bathodyn balchder. Mae pobl go iawn yn gwadgarol dros ben, a mae hwnna'n beth anhygol. Arasa, o ran gerddoriaeth Gymraeg yn Nghymru, rwyt ti'n meddwl oes ddigon o gerddoriaeth Gymraeg yn Nghymru? Yndw, dwi'n meddwl bod na digon. I feddwl am yr amgylchiadau efo'r sîn gerddoriaeth Gymraeg a'r yn anffodus yr ochr ariannol, mae'n syni fi faint o gerddoriaeth Gymraeg sy'n yna, oherwydd mae yna gymaint artistiaid newydd yn dod trwodd bob flwyddyn, ond yn ogystal â hynny,
mae gennych chi rei sydd wedi bod o gwmpas ers blynyddoedd a fod yn gofalus beth dwi'n dweud. Ond bobl fel Eden, mae nhw'n rhyddhau stwff newydd. Mae Mojo nôl fel band, mae nhw wedi bod yn mynd ers 30 o flynyddoedd o leia. Celt, wrth gwrs David Newan yn hynod boblogaidd ar hyn o bryd. Yn ogystal a bandiau go newydd, mae gen chi Gwilym, Fleur de Lis, dwi'n mynd i dweud bod nhw'n newydd, ond mae nhw'n digon ifanc i falle bod o gwmpas am degawdau i ddod, felly mae'n iach iawn ar hyn o bryd, dwi'n falch o ddeud, ac oes mae'na hen digon. Beth wyt ti'n meddwl am dyffod o gerddoriaeth Cymraeg yn Chymru? Dwi'n meddwl bod o'n, eto mae'n dyfodol disglair iawn i gerddoriaeth yng Nghymru, oherwydd diolch byth mae recordio a chyfansoddi yn mynd gymaint haws wan gyda technoleg. Mae pobl yn gallu recordio caneuon anhygoel mewn ffordd eitha rhad wan efo iPads ac cyfrifiaduron ac hyd yn oed ar y ffôn sa chi'n gallu recordio rhywbeth digon da os da chi efo talent. A mae gyn bandiau a chantorion a chyfansoddwyr Cymru bendant y talent. Felly dwi'n meddwl bod yna dyfodol disglair. Diolch byth am y technoleg a dwi'n meddwl dyna di'r sefyllfa dros y byd i gyd ym mhob iaith. Diolch yn fawr. Diolch o galon. Allan gyllidau chdi hefyd fod y Gymraeg dwi'n berffaith. Da iawn. Anhygol. Pob parch. Rhaid i ni bachau i ddysgu iaith y Gymraeg. Ond na... mwyn gwella thing Gymraeg. Wel, da chi'n neud yn arbennig o dda. Da iawn chdi. Diolch yn fawr. Diolch.